Ajawui khamataiya paobing. Chennai li rungmida khalei National Championship Physique ngahānli Manipurna silver medals khani samphanghaira. Tangkhulnao phangā final vākāhaira. Assamwui district matili Manipuri la Associate Official Language sāda machutmihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya clear kharui ina pāmilei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Chennai li rungmida khalei National Championship Physique ngahānli Manipurna silver medals khani samphanghaira. Indian Bodybuilders Federation na makhokmida 14th Men's Junior Master Divyang Junior Men's and Women's Sports Model Physique, Ladies Women's Sports Model Physique, Ladies Women's Swimsuit National Championship 2024 ngahānli All Manipur Bodybuilders Association vākazangna Open Divyang Physical Challenge wuili Super Gym Khuraiwui Avin Kumar Onamjana silver, Open Master 50 to 60 years wuili X Fitness Wangkheiwui Heisnam Flood Mangangna silver kala Open Master 50 to 60 years 80 kg above wuili Sangai Gym wui Gautam Laishramna kaphangāli kazang samphanga. Ngahān chili India wui apam ngatateidawui eina units magada phangāwui athletes 325 na sharuk khuida lei. Tangkhulnao phangā aja final li ngareokida lei. Rizai Khunonao Paodam Vashumna Junior Men's Model Physique, Lungharnao Ungkui Lungharwona Junior Men's Bodybuilding 60 kg, Poinao Soyaola Shatsang, Kaziphungwui Chingri Khapai, Shangshak Khulennao Leishimi Rahing athumna Women's Model Physique li zangda final kāser haira. Athum saikora Robert Meiteiwui azingli Royal Gymnasium Ukhrulli train kasānaona. Tangkhulnaobing chili kakatom chitheida ngahān chi vāyangkhavai Tangkhul Welfare Association Chennai na khangahot shoka. Aja final bing chi Xavier University li ngashun pung akhali haophokra da Chennai li kapamnaobingna vākatommi khavai association chiwui Assistant Info Secretary Miwunthing Chueli na khangahot mishoka. Assamwui district matili Manipuri la Associate Official Language sāda haimira jihaira. Assam Cabinet kazip pamda maram ngatateidawui tuitak tākhamili state chiwui primary education li tribal language tharuk zangngasakra jihaira. Assamwui primary education li Mising, Rabha, Karbi, Tiwa, Deori kala Tamasa hibing hi tamkhavai mayāmihaira. CM Sarmana kahāng state wui education structure chi National Education Policy 2020 li ngasunda tribal communities bingwui vang phākhavai machuk eina khangachei khuikharāna. Tuitak china school level li ichichāwui avaram tui tamkhui ngasakda tribal communities bingwui vang kaphā ngasāra kaji Sarmana hānga. Sarma sorkarwui tuitak chili Manipur Chief Minister N Biren Singhna ningkashi mayākhangai phongshoka. Birenna X li kapida kahāng Assamwui district matili Manipuri hila Associate Official Language sāda haikhami ningshiya. Manipurinaobingli machutkhami kala shitkasangli mayāngailāka da CM Birenna CM Sarmali hānga. Chara eina yaokahaibing china khamathān eina hatkhuiranu kaji tuikui azingli Chadongwui Luira phanit mayonhaira. Phanit chi Chadong Village Authority na makhokmida aya Chadong New Site Church Compound li rungmiya. Ranye chili Labour and Fishery wui Minister H Dingo Singhna maso sāmira da leisai. Kha masākapai leikahaiwui vang Chadong New Site wui awunga Wungnaoyo Kasarna maso sāmi. RLJB Manipur State President Irom Chaoba Singh kala Colonel Shyam Army na khayao sāda vāzanga. Awo ayina haimi kahai ngashan chi mamalaihaisa da Chadongwui awungana kasatsanga. Colonel Shyamna khamatuili, luingaini kharā hi eina Manipurli chingri kahai khuirāhaoranu da kasatsanga. Aya Chadong Luira phanitli David Kasar kala John Kashung anina matuimi sāda sharuk khuiya. Phanit ranye chili Kaziphung kala Shangjingwui team na haola sāchitheiya. Phanit kupkasangli Ngashathing Kasar ex headman na maso sāda philan khangdamiya. Ngashathing Kasarna khamatuili kathānabingli mangakhundala ithum shurtheiza kaji kasatsanga. Matheila theiya machilo amik ngapeora. Mashāla shāya machilo khanang ngakhokra da ex headman Ngashathing Kasarna hāngsanga. Tangkhul Naga Long President Khuira David K Shimrayna otpam eina ngasām khavai kapo longna mayāmihaira. Awui otpam eina ngasām haoga da ajakum Ngaphei tarik 8 thang kapit eina misanghai kasā chi, ajahon tarik 23 thang TNL Assembly na mayāmihaira kaji TNL Speaker Shanngam A Shibo Speaker na confirm sāhaira. Tangkhul Naga Longwui kumbei kazip Longshim tarik 23 thang pamda chithang David K Shimraywui resignation kapo maram ngasanlaga Longshimna khamayāmi kahaina. Tangkhul Khararnao Long Shillongwui Silver Jubilee eina ngasoda Luira Phanit mayon haira. Ranyei chili Celebrating Yesterday, Growing Together in Unity kachi tuikuili ngasunda aya NEIGRIHMS Auditorium, Mawdiang, Shillongli rungmiya. Kazip chili Tangkhul Khararnao Long Shillongwui Founder, Additional Deputy Controller and Account General, Government of India, IAS Retired Sword Vashumna maso sāda vāzanga. Stephen Hongrei, IAS Principal Accountant General na khayao sāda vāzang. Kazip chili felicitation, cultural performances ranyei khuikahaila mawon sākahai members bingli phaningungda khayākashi atamla khuishoka. Nitrei chiwui Jubilee History and Souvenir masowa Sword Vashumna phongmiya. Sword Vashumna khamachili kahāng, Naganaobingwui ningkhān samphang khavai ningrin alungli khamashungli kashurli machuk khayang darkar sai. Kateiwui manganāsangla akhawui theikakhui china khamashunga kala mashungchaowa da mazat khavai masowa china hāngsanga. Naga mangāvāda leikhayā khuirā khavai kasāli chān ngazek leida kateiwui theikakhuila nganāsang, theikhui khangarok darkar sāya kachi hāngsanga. Stephen Hongreina kahāng, ngacheiung ngacheivā kasā atam hili yarui khokha kasā katom mi khangarok darkar sai. Kala ngacheida khalei angrei thili mangā muivā khavai khararnao zana khanuithotli kachui khami darkar sālāka da Hongreina hānga. Sorkarna Electricity Rights of Consumer Rules li khangachei khuirāmida consumers bingwui darkar kasāli yangsang khami process mathāmei khavai sāhaira. Electricity Rules li amendment khuirāda metropolitan, municipal kala rural apamli electricity connections kathar kakhuiwui khangarai atam suitāmi haira. Meter reading li makachā kashoi leida additional meters install sākhami complaint samkaphangwui tarik eina zimiksho phangā thangwui alungli sāmi phalungra jihaira. Electricity connection kathar khui khavai metropolitans pamli zimiksho shini thang zang kasā chi zimiksho kathum thangwui alungli mira. Municipal pamli zimiksho 15 zang kasā chi zimiksho shini thangwui alungli sāmira kala rural pamli kachāng akha shikha zang kasā chi zimiksho 15wui limit leimihaira. Rooftop solar installation process shāmei khavaida rida technical feasibility studies darkar sākasā chi 10 kilowatt eina tangdawui vang exempt sāmihaira. Kilowatt 10wui atungbingwui vang feasibility study kasā atamla mazangmeimara, zimiksho maga zang kasā chi 15 zangra jihaira. Society housing la community building li kapambingla single point connection maningla individual connection ningkachāngbingli mipaira. Modi sorkarwui azingli zingkum chiko yaruiwui sheba, governance kala kachamnaobingwui vang kaphā sākhami maramli rinda Ukhrulli Integrated Communication and Outreach Program cum Photo Exhibition rungmihaira. Hāngda khalei hi 9 Years Seva Sushasan Garib Kalyan Program wui atungli Central Bureau of Communication, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India Regional Office, Imphal na Ukhrul District Administration li ngashikta Integrated Communication and Outreach Program cum Photo Exhibition chi achāhon tarik 23 thang DRDA Hall li rungmiya. Ranyei chili Ukhrulwui DC Zuringla Kenguna maso sāmiya. DC Zuringlana khamatuili kahāng, Central Government na India wui richumnao saikorawui vang matailāk eina kachamnaobingli zingkum chiko governance kasā alungli sāmi vāmi kahai saikora chi khimamei kachi Integrated Communication and Outreach Program cum Photo Exhibition kasā chili tharzā chitheimihaira kala yaruili theikhui tamkhui ngasakhaira. Hikathā program hi Ukhrul District li makhok khamiwui vang CBC Regional Office Imphal lila ningkashi phongshokhaira. Kazip chili Ukhrul District DRDA Project Officer Ngamreiwung Luithuna khayāwa sāda vāzang, District Industry Centre Ukhrul and Kamjong District General Manager Themreyo T Awungshi kala Manipur State Rural Livelihood Mission, National Rural Livelihood Mission, District Industries Centre Ukhrul and Kamjong District Centre Manager Themreyo T Awungshi kala Manipur State Rural Livelihood Mission, National Rural Livelihood Mission, Ukhrul District Manager Horisung Khamrang anina resource person sāmiya. Program chili private registered troupe Rising Star Chongdon Village artist kala Tangkhul folk song guru AS Ruung Mapum Village athumna lāsak eina audience li entertain sāmiya kala katamnaobingwui vang extempore speech ngahānrungmida sāman yaomihaira da CBC Regional Office Imphal Program in Charge Shangreiyo Rimaina pao mishoka. Manipur Police personnel shākha lāngda transfer kasā order shokmi kahai thili personnel bing ngalāngda khangatha darkar masāmana jihaira. Thuikahai haptali Manipur Police wui mi 177wui ot kasā apam ngacheimi kahaina. Kha posting reshuffle kasāli Kukiwui mi police personnel 100 lāngdawui transfer Meitei kachungpamli tāmihaowa da Kuki organizations ITLF na makhamayā phongshokda Union Minister Amit Shah li ngakaowa. Manipur Police na kahāng transfer kala posting chi Manipur Rifles eina India Reserve Battalion wui personnel bing communities saikorawui vang zanga. Friday ngayā chānphor mikashokli Manipur Police na transfer and posting chi MRIR unit saikorawuili sanction post li manpower henmei kahai chi chāmeida haikhavai la athumwui salaries ngarānkhami process facilitate sāmikhavai kasāna chi. Kha state li crisis shokda khalei theida personnel bing posting katharli ngalāngda vāphalungra kaji maleimana, athumli darkar kasā tharan vāngasakra da hāngsanga. All Manipur Students Union wui office li bomb ngawokda mi akha thihaira. Friday ngayā pung 9 minute 25 shikhali Imphal DM University campus li khalei AMSU wui office li bomb ngawokda zingkum 24 Oinam Kenichi kaho mi akha thihaowa, katei akhali sāsāhaowa. Otshot chi police na yangsangda lei, kha aya ngazin eina tangda tukkakhui machut pao masamphangmana. Bomb haikhami otshot chi eina ngasoda Imphal wui apam ngatateidali CSO longwui office mei thotkhami shokhaira. Friday ngayā pung 11:30 shikhali Lamphel li khalei United Committee Manipur wui office kala Peireirombak Khongnangkhongli khalei Coalitions Against Drug and Alcohol wui office, Wangkheili khalei Mabi Council office kala Palace Compound li khalei Majaleima wui office mei sākhami shoka chi. Chitharan Keishampat Laishram Leirak ngalem Mayai Lamba Road li gari thotda mikahai kala Tera Yongkham Leikar shong mi akhashiwui shim bomb khangawok pao samphanga. Majaleimawui kathāna Wangkheimayum Amu Sanana kahāng, otshot chili office chiwui microfinance activities wui lairik saikora chuita haira. Mei thotda khamibing chi khutlai ngathānlaga rāya kajila hāngsanga. UCM office thotkhami chili Manipur wui thorinchān kala thari leiret maramwui lairik saklāk eina kaziphai kasā chuita miserhaowa chi. Otshot chi Manipur Home Department eina state sorkarna ot mathāda makasāwui vang kashokna da kathākwui lungli action khuikhavai UCM na pohaira. Pao hi IT News wui eina samkaphangna. Farmers bingna kapo centre na khuisangmi khavai protest kasā Delhi Chalo March chi ajawui tarik 29 eina tangda ngasāmsāra jihaira. Tuitak hi protest march thānda khalei Samyukta Kisan Morcha, Non-Political kala Kisan Mazdoor Morcha na khuida Delhi vak mavāla kathum mati thang hi athumwui protest sāda khalei pam Punjab Haryana borders li pamsāra jihaira. Farmers agitation chi Shambhu eina Khanauri borders li zatdalei. Agitation pheikar kathāda vāni khala ngasanlaga tarik 29 thang phongmira da farmer kathāna Sarwan Singh Pandher na hānga. Ithumna theipai, ajahon Wednesday thang Khanauri border pamli protest kasānao akha thisang kahaina. Mawon sākahaiya chi Shukaram Singh hoda zingkum 21nao Bathinda wui mina. Protest kasābingna barricades makān khavai kasāli security eina ngatakda chili Supkaran li nongmei tharazada thikahaina. Rot khamarat chili police personnel 12 sāzahaowa chi. Mawon sākahai Supkaran wui vang aya farmers bing china candle march makhokmihaira. Kala aja farmers bingwui issues maramli seminar ngateiteida rungmira da ngarāndalei. Athumna akhama World Trade Organization eina Centre Sorkar effigy la rikta jitheira, SKM Non-Political eina KMM wui kazipla pamkidalei. Ithumna theipai, MSP demand kasā eina ngasoda agriculture sector hi World Trade Organization agreement wui eina khuishokmi khavai farmers bing china poda khaleina. SKM na India apam ngatateidawui farmers bingli komkhuida action plan khuirā khavai ningrin sādalei. Supkaran Singh kathi case FIR thākasang maramli farmer leaders bing eina Punjab government makachā leihaoda mi sākathatli kazangbingwui tungli state government na case register masāranglakha eina tangda mawon sākahaiyawui kathingun mariktāmara jihaira. Protest kasāli thisang kahaiya chili martyr status milu kajila podalei. Protest sāda khalei chi farmers bingli minimum support price khami ain leikhavai podalei. MSP kapo chi 2021 kum agitation withdraw sākhavai condition li zanghairasai. Swaminathan Commission's recommendation implement sāda farmers eina farm labourers bingwui pension kala farm leiman tharkhamila podalei. Lakhimpur Kheri rot khamaratwui victims bingli sorkarna mashun mikhavaila podalei. Athumwui demands khuisangmi khavai farmer thingthing Khanauri eina Shambhu borders li camp sārāhaira. India wui criminal justice laws kathar semkahai chi rākhara marang July tarik 1 eina zatnā phokhaora. India wui ain kathar semkahai Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita kala Bharatiya Sakshya Act hibing hina ridawui eina zatrāda khalei criminal justice system li shichinhaoki kajina. Kha gari kathaonaomili takzailaga yamthuikahai hit and run case wui ainli ngalāngda khangachei makhuirāpamra. Ithumna theipai, Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita kala Bharatiya Sakshya Act hi ajakum khayon tarik 21 thang Parliament wui khamayā mikahaina kala chi khayon tarik 25 thang President Droupadi Murmu wui khamayā samphanga. Bharatiya Nyaya Sanhita hina zingkum 163 kakahai Indian Penal Code li shichinki kajina. Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 hina Indian Penal Code 1860 li shichinda ain kathar chiwui azingli community service hila tandi khamiwui mong akha sāda zanghaira. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 hina Criminal Procedure Code 1973 li shichin. Bharatiya Sakshya Bill 2023 na Indian Evidence Act 1872 li khangachei khuikharā kasāna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Chennai li rungmida khalei National Championship Physique ngahānli Manipurna silver medals khani samphanghaira. Tangkhulnao phangā final vākāhaira. Assam wui district matili Manipuri la Associate Official Language sāda machutmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.